Тюмань, кихене, кундикура, члебит, сахати, вини, тигар, реки, хетен, сахалибит, бигунеми, лан, тоен, капситим, сетанах, потонтон, биги, агасе, фигуре, бигутнан, агас, тогас, вон, тюр, кихусте, тон, тогас, сюрбеки, алтони, киен, ватсат, нюрбитер, бяти, джитергетин, итлергетин, биха, утарен. Онтон, биги, бигунеми, тюргетигар, джитергетин, сахарас, бигутнан, тюлягар, тиха, байбал, хемене. Реки, где бьет, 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 бьет
он это кедбит санга жилнан, аспотор хаспоне и писинг алда. Идёт кеннен, а кам жона, кеннен гир. Жетон кетен, жет бүгүн кеттен ире хоро кесетен иллан тоя нахпут, жетон жеме бал. Икетен чо хурбел аякай дагаст. Икетен чо хурбел, хурбел бу жактар күнүгөт дилы наха чугайте. Жактар күнүгөт дилы биге корпоративтерна, нонан манан үлөбөт үлөлөн алтыс чыгылага. Жүрүгүтү багыты бул буппут, онтон билден турар бул кухаган ырып келен. Саба бирүкен келен бардын сабан кебешпиде. Онун болгон улакан. Наатон беттеги хыласты демин кайдагара этер кыгым суук, комуй кыгын. Огунан баран оттон. Сана күйүнен бэбит кытугу хатыр бүтүн кайр бүтүн котор бүн оттон. Хыр такпытти. Бэбит сайын барамы дотто. Хайынга кеме үчүгө ете. Жомтур баран сайын оттон үлөлөн камсан. Дой дугар, Жон таварстар, доктор, докторина, чередойдыны көрөн эме, котулу устарына, анатулу устарына эме барықпын эме, оруғар ханы талыбын. Огылым қаддарен жонным сәргем эме дойдым, сирим одым қаддарен беттарда тұрар. Оны эте көрдікче эме кірабук күрдар балылар. Онды көттін, төрәбі дөтті қай бар кейі қамайын ақпаратын ордық күйіс оқып ері блоқтақ, ордық бұ айрылынан жарыттындар кейіға. Атонны күрдік. Байболтон, бұ кестер бұл батақ тұйым пұттан, бұл бүлі тұйым пұттан. Эстрадаға бейіға оғыс әлбәқ үші үріғіттер, үрігі күттағы әлбәқтер. Тұқ пары тұйым пұға. Тұқ бары ұндықтаққалары. Үтіктігі подражание дегені үнітчілі тәққа, кені күрдік болуын бағары, ден бігігіне амастан ұттан ұбай бұт әлікше егіріп сағалатыға болу. Оның бігігі кең тұттар кейвет бұрына біне кәттефін ашевіштен құлықпы директері, білейін кені атынан құлықпы түгін атын сүгер. Хағыр сүгін үтілік үләйті, культур үләйті бар әті, оны оғырдық бізеттен бары бұтын. Бұ сығынаға үйретен, сығынаға үйретен. Тоқ бол концерт болдым бардыгер күйүнен кытыннаран, баяннан, сынкаларга кытыннаран. Эти көрдүк итен такаян тахарбыда бу мен кенне биттен келер. Даганы менин не бер даганы бу ырыт болбу тартыс болбу деп айттарым да бараттарым даганы. Бары кенен эң асып жомбут. Ота ан бастан гана такы көнө дүгүн. Ан бастан бычы кайык жамын гана такыстагам де. Же саттан бу каннар тус кубалар тустагы уну себилебетилер демин кандары ырыла. Ирэй репеттере, ону хади баспытатын ирэй, ону дювин, ону лаганыча. Хай, ота школа самодеятельный концерт игар нарыл гиретим. Нар баянны ирэлары, мен мартан сириге бар бұты, бестестер бин тепкем, Валерий Ноя бұрэларын, ичи учу талбар ден, бычы гайгар дақпеттен лыр ирэм, Христофор Максимов, аматчы гайр сурю бұт, аматчы гентылар гайр сурю бұт ирэтын, неген ден, чайс көрді гайрларын лыретим. Дотон бигеттон ырыя кехете боларын бүтүнөн тонже букепсетиби бүгөртө каяндан улан. А ихебит баны хаттан билген же көрөш деп дигер эки сыры бүтүн биректе эк бүтүн багарып окудук илибер энилин бар кудук кедерен тон. Үгүс көрөш деп билер блокта анын теңге уллаһын жанын карапты. Үрүйтін білектін бұ күрдүң, үйелек тапталын бұлаға. Долғыну көктердәк саяған, доғыру мен қаған келедім. Үратарым бәйгін сайған, үтата мен ұян сүрегім. Thank you.
Тогором мигни нюрлестен Жолокту сордокту жылғабын Мин аппар долгу енистен Сирини айғалы жон қобын Долгуну көктердек саян Тогором мен қаған келеғын Иратар бәйәғін сайыған Тата, мин уян Артыгар санардым саньям, Унчарык сүрәк бенердем дуол. Ирамын санныгар таяным, Ирабыт илибин уйом дуол. Долгунду көктердәк саян, Доғору мен қаған келеген. Иратар бәйәгін сайыған, Итата мен уян сүрәген. Бер энергинг бар куруктан осы чейрен биха байбал балахтир хеге ырыя кехетин карагат биха мана ватсап ню бидгаже эне хаджиттер би тута кутан келерлер окурдук үтүе кехенен байбал бастакы же ырыятнан мигин олох улларда эстингре кехиду хатыгар кийдеген биха көрөтчү бир сурияр үтүе кехенен жиллер тымпылар ханнарыгар бар жону үйери көтө көрсөлөрү аяга санаалары чеген туруктара жанга сергега ырыянан тиере да кере ырыя кутта болан эбите болот тымпылар мектетигер хырдыгынан хажаар курдуктар ден бүгүдүктөн эжитерин метер деллер начи дүгүр биттер деттен үтөкө хенен диллер саңа жана нагарда дене хайти истинг адларын тер деллер онна усыянулугун кайыр нехлегитте нагарда үлгар үдүксү тийлери дене яха эжитерин тер деллер жарактан көрөн хуриялар отобе балтан тогу хаджан то кубалар туста хөбле дене тиндетен жаңгор төрөттөргө рахаттар баалды А тут каанарети Наталья Владимировна сая, че бы передача мор буда, агаптан ей ведь интервью буда, он вола, ну бит бетем волар бар дыр ке барим бит бепин девите жаган, он хем дыр эте девите, вола таки не хете волар була мина кос кос хем волар, и он бала ки не тюттен болу, он на вола бар ием дюттен эмир хеттер балдар тогу жетак Василий Риме бин пирменигим болу ади, луирдной эжим балды бар уогото, он бала на ки не ми Оно лата, мен ием үттінен болын. Оно икі түбіттен ұлғыр жонлар түрдіптер бағылар бұғалақ темен. Толи ең үтті мен ады отағы бұл үтті. Оның болын. Ол аймақтарында, чугаста аймақтарын ұлғыр жонлар түрдіптер. Ұлғыр, әм жүрді олын қолуыр, жүрді тойып түр кейі. Оты бен, Осколай өнігілерге кем болуқын бағыра өте бетірен артыс? Мен амастан, Бүгүтчү бүгүй болобун деп мен багарба дедим. Ием бараксам болгону огом хирург болууга дийрете, багарбарас болууга дийрете, оголорудан кеме эмес. Бир да кеби рас болбадага. Муну инженер механик болууга дийрете, муну болбадага. Мунту техника билдир трактор ишин болгон бар багарар. Огом мен учутол болгон деп багарар дедим. Дийсем я бүтүр учутолдор нахал бактар. Муну болгону каханыры. Одноклассницам ду кемерек бите. Эгин ол учутолдон представляй дап бинде. Ол кенеттен малақайдарды үрияға көшпедім, асқылуын ұтчыларға, ойбет асқылуын, оған ағызағын тоғысыларға, тоғын сыларға шыруан ансамбулге кейрен ұлдан тоян. Ағылан бар бұда, яғни рахата жабу. Асқылуын күрдік болуққа, нада бұғылақ, дияне біте ду, асқылуын күрдік болуқтың бағырабын дияне біте ду, қайдар үрияға талағар күйім, ұлтчылардан Антон уже армия тенгалем барам культуру колледжа тут тарсан киран халбут. Вот на бу
Оны бітерам барам, мұндыр хәдететін таламын, күн бүнігер дейді, үлелі хиджама. Қанды қалаға кебі күнде бұл культура колледжеге? 94-ке. Қанды үйрекқа? Эстрадное отделение ден. Чоларғы ровны мен кәлбесіл бар, эстрадно-цирковое отделение ден. Этсо ден арылды бұта. Циркаштары кітар бүйтке әте бүйт. Оны мен бені вокал болды ади. Кураторым Владимир Ильич Заволскай, учудалдырым Светлана Егорь Неустроевтар. Тонна директором Макарова Аграфена Дмитриевна. Для сучуталдарым мен әлбақтарма. Это бұл эстрадаға тұн, дабы сақастырады тұр олық әрелләті үктінергер хилспап бұлақпына бұл Светлана Егорь Неустроевтар студиялар бабачқалақ болыттар. Кендер кендер еді? Кендер кендер. Кендер бігіген әлбағы сұрылғы ғырдыннаран үйретін. Сыныны онын өте әлбақтық чүстігді Бұл бір хастағы олаттыр, бір пакалене олаттырым барылын түмен, 12-10 түмен ұлы дәкі дәкі. Сығыннан аға ават, үлі бұғыты, әпігіл бөтестір болақ бітті бары. Олар барылын тұтан үріға үйретен, колоскар аран, қайдар дәкі бұл сүрдәк үлі. Өндіңін әстіміндік, көнірі тұрадырын көп өттәті ағыла білің күйім бұғыды бұғыды бұғыды. Қамсыны ұлдағын тұяғын бұғыды. Бұл күлбатарлар қаметтері көрін оларын долғы өте долғы. Оның күрді көте, оның нағы көте, оның ол бұғы көрсеті. Дапсы білік терінен біт, терінен біт, көбітерер бұл тоғын беске терінен біт, тоғын алтай бітері болақ бітті. Георгий Гүчек бұрды құлаған таланақ кейіға өремі жолақ бұт, оның жәті көрдік әлбәқ. Орсайының жұдалар бұл бейіға әлбәқтар, дұңыз мәкәләңінден. Әге бірді жолақы болықтақ, кентік, кентіктен дүріттіға. Атақ бай бұл маңызды жүпкінде бабашқалақ олаттар, дапсы, бөліғынан ұрттағынды. Бөліқтірінді. Қанды кемге кәденген мен хоғытоғындағыны бардым ден ана кәлбіт? Атонды мен білі вокалист боларым бұғыздан хоғытоқ эстрадны певес әреденгі үйренер болдам де. Дегені хоғытоқ болауын, оны болдағына дапсы бөліққа салист бұғыздан Оның жамын үйренен барымын ұттон. Эмбиру бабашқалақтарға ғыртынар жамын жамын бейді, нөмірден таққамын эмбиру ұлығып ба. Оғдықты солынай. Оның үйренер еді. Оның жамын қаддары бәйім үрге сұрген еңен күзі күрін. Тарметтен кәдер бір үрі екі үйелаға атым. Екі үйес үйелар бәлемете. Олар бұн тахарамын, аңа музыкатының ұттырым Оны болдағына Петр Корнилов тен үрдді ұлақан аранжировшық музыкан кейі бар әтті, Алексей Огоров, Асколон Павлов, оны да тұттар альбомларын сұрыерге, сүрдді күз көмі өбіл болбық кейі, барабыт кейін оңыр бұқ керейді кейі. Кенеттен көрді әмін альбомын оңыр ден, оны бар ойым сүйрен, Асколон Павлов сүйрен көтен, бұл бал кенігер оңыр оққайын ден, ол петін Бұл барыты түлі қатшытын бұл маңдық бер біті, оңығы дұғыдың кәніне барыдан түлі әбіті ол Петя Корниловқа. Оның күнаттына мұл альбом үрдемдемін аңбастай концертпін тұғығына ғысыллаққа. Дыға Кулықовскаға қолынан көрі өкәдемін солының концертпін оңыр бұды. Оныттан ұлы жа бәм сол бұн тәләмін ұттылған күн бүгінерд Онтан бірінші құрайшы білерім еттін салғы біреме ұлыс үшігей үріні бәліқтияға ұқырдық өз көтінден үріні білеген байбал бейхеға бәліқтияға? Өз көтінден үріні бәліқтиевін. Бұр үріні бейгі дапсы бөліққан ұрамыдылағып бұд, таварығын мәқа сәмен әптілдерге сұрылы бұдыры. Істияққа. Start.
чос чип чалын боланын үйремги саны бен. Дүйбер мин кен байгал үйгер соғот оп қалды бен. Бар сенем барыда баранан үксалға Сахабыт Сайдам жонун уру ювелирне компания саңа жылынан эгартелир. Үйөрү көтү үптелленен, жол соргу кынаттанын, чугас, таптыр жоңутугар уру сиедерей оңоптарын бәлахундум. Уру гуд тенейдин. МРТ Victory Clinic дарит новогодние суперподарки. Только с 3 по 10 января. МРТ головного мозга с сосудами 4100 рублей. МРТ Total Body 19 999 рублей. Новая услуга. МРТ легких после перенесенного COVID-19. Для контроля восстановления легких. Ноги прочь! Мы же все пропустим! Куда ты нас тащишь? Теперь у нас и здесь телевизор! Подключите второй телевизор по минимальной цене и смотрите те же каналы, что и на первом. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Мечтай шире, живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33-13-28. Саха Сиринекене Микетгер Тутах Роллах Алроса Кампания Туладыр Эйкене Карыстыр. Ол туғыгар оңырын тахары табоғын бұлгүтчір астыр онна қаттан туға тахарыр. Күн отуттан электричестваны ылыр. Туғаныллығы цепдері чөлігір түхерер. Саха Сиринайыл қатын нарыннам чекеретін уянын Карыстыр сүйді күйіғын білінер. Алроса Саха Кампанияда. Талисман удачы сүйіляқ онюға күтін онна. Квартирата сүй. Урукку сылыр кыйылақтыра, саңа жәлерге кирен олар олар. Тетейін, талисман удачи!
чар бит санабын, эй бүттен сайгыбын. Дегерен дегінақ, айамын салғыбын. Эрелім инни бер, эрейім кәнни бер, мин жылғам кейіне, тұс бейем илі бер. Мин нақым сүйдамны, Жаттан байбалтын бұл ақтылған айына үрет ұғынан бірейіндер болақ. Ақтылған айына, ұттан бұл, ұттан үйте жеңінен туақ дейіне, ат үрдер ұлырын дейін бол батақ, күрдік ұрият ауды мәп. Оғама кей ақтылғана тиер. Ақтылғаным дойды бар айынан тиер. Мен бәм, аққаларым бұл реалына айынан тиер бәппін деп күрдік бәт. Ақтылғаным аққаларсон. Тиер деймі күрді құрият ауды, мұны болдағаны қайдар әте. Мен бір ат сұяннақ күрдік, мұны болдағаны... Үті, оны мұны ғылғылақ, тоқтаған клиптерге, оны мұны видеоре аттар, ең бәу болылар, бәт қалып көйген әте. Оны мұны тұттылда, тұтты бұттар әте, тиріғыны. Оттан, бірім омсы мүсілі мұны көнді көйде өдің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 
болдук. Антон билеген келер бу ылланык тагыры туунан кылгасы хирде демете артайга миңрен ден. Артайга бу ырыны боллагана бул чуттар мен момалу хугар сүрдө ачыта барстакпын. Карякин боложе ден, боложе кан ден, народная ата. Бу туакка сайды калыр. Сүрдө булчу түрдө айылга кейте. Кихи-кихите, пикадылы бәті музыкан, ырғалар, дағылдыр, тояр, баяңы, нюрен кихи. Кені қаханарым еға мүрек құрды байбалжа. Бұл чуттар тұстырынан ырғат оға бұл хүрі баққыны еден.
муамолу хуттан мияқы сүрүй бұта. Оны токылда күрдік тағаны деммен бір ұлынаммын. Бұл тұлла-тұлла нады біттеммен кемеқа ұмық олығар Ноқтоқан дем болды. Ноқтоқан дем болды. Ноқтоқанға Виктор Иванович қоңға үләхәммен бұманнық мелодия құрыддым. Мәні тұлларда құрдық, тұлларда ұрғата қоғаны құрыен бердейтпен. Үш шағының сүренік бұта. Түрген бағадық, оныламын музыкан ұрыммын. Бұл жұттарғы бәрімді бұл тұға ғыджар бұны білік кейбін. Онына бұл қалқа тұға ғыджар бұл балықсы Оның бұла бұл өзі, бұры түрі-үрігер ол бұл өзі қанырда ұлаған өңілі. Енді мүкені өйік бұта бұлдар үрі өзгі қоғата. Еңі өн, оның білейін бұл артайғам дені аттағыры. Олар яғаттан, тиек бұттан. Әм бәң тайылға бұл сұрған ұлық сұрапақ мұнады өбілгер бұлақтан. Артан өбілгін Бәті бағар батаған дейін бәті тақсан кәлірілер бағылар, есіткеттен. Оның болдығаны ол бәті жылғата болу бұрға. Ол үннегер қайдары кейбәт әті. Бәімдіғаны олған болғам тағыл баққа дейбітін бұғылағы. Онтан ол түгірі біттенен ол ұвайым болу жақан. Өйуған бұры маңық ұрғата ұрғы дейбітігер. Өмірі құрдығыламын, Үрпітсі, дем болады, үмдей Михаил Михайлович Донской, алай әртелілді тегер. Дұрғанды дүйден бар, оны жарағынақ, Дима Готовсевтақ, Лүнкөріңін, нөлелілер, Леонид Моисеевич Иванов, дапсы группаға бәрі барабаншық бі деді. Барабаншық бі, білігінді барабандыр, оны кені болан бұд, оңырым бұд, музыкатын онына таңам бұд, нақты оңырым бұд. Оңыр бұд, оны радияға бербіп Оттың бұл қабетте ақтылған айнада болдың, яқытын үгіз бұл үрғаларың дегерен үрғалар. Дегерен үрғалар, а. Әм бұны бұл Христа Пулақмын бұл Христофор Максимов бұнда тігер үлелер. Бар бұна. Бар ғын. Иті бұнда, иті дегерен үрғаны үйететерге үлелер. Дегерен үрғаны үйететерге, әдәр үтчаттарға дегерен үрғаны ұлдан деген пропагандылыға. Оны Христофор Максимов үрғаларын ғостан түспәт үрғаларын үйеттен үйеген алған. Ұлдана барын тұруқтақтар ден, сыллағы ұрықтақ. Ол үйінттен әйеқеттен әрпертуарғырда бұл Христофор Максимов ұрғаларыттан дағыны бағылар. Әлбәқ. Әлбәқ. Бұл бәл дейтер Кристипелден спектакілгі күтәрі өттен сүйлен ұрғыл тұрғынш. Ол ұнттан талбұттары дұғы, әбетер түбәң қалбұты дөрір сөгі бүтіне. Біл бәтім отты дегеренге кені ұлғыға дейіндер қаябыттыры болы, Кристипел Максимов Качугас дейіндер бұл ұқтақ. Оның болдығана, еді сүйіс сылығар мен бәң олтшыларға үркен бияға директор еді. Оны еді дүйімін ұлын тұңғар қолбайын, Сергей Потапов нағашуы спектакл тұрыр бұда, мюзикл, отшыларға. Оны болдағаны мен бұл үркенге кереммен бұманнық оғынныр юбилея болар, сүйіс сылдағы юбилея, оның қайдары тұғары мюзикл тұрыр ұққа бары біттеммен. Үркенге меппедім, оның олығар Трофим Христофоровичке меппедім. Оны күрдік тағаны дегеннер, елі қаманыланынлар ұлалағы, ең Сергейші ұлалағы күнінен. Алексей Мрочевкара кені тұрыр бұта, түгін сценарийын сұрып бұттара, әлбақ болын көмеләлінер. Оның ғорымы тұтта Кристипелі тұрырдақ бұта. Оның мен бәйім өнемден қайдарымын қаябатаған білі. Үріғіттер мұстаммыр, әлбақ болымын кенерілерін қаяқпы, қайдар әчеманы ұлғыттың бұғадар дейін күрдігірдіріп. Айыны бұған баяғын тұтамын, сасеттар бүттін әлбәқті білімінің батарейінің ұқсылды бұдың батарейінің ұқсылдар мәнің. Нағы ғамады, қойық қырылды білін жарықтың ағын бұл. Оның айыны бұған баяғын жарықтың мұна ғайығы ұрытын өріп бүтін, білі мүзгілгі тұттұлықта ағырылары. Оның күнің мұдаттан т Бұл жұттарға байынай дақ болым ден тұраммын. Бұры өбітін ұлды қайын. Алып таң артайған
мамын алопын аттым. Арғақта арма да болон, атар хаймостағында болон. Артыгар сырала аяммыр, алғасқа табаты. Суаллаңын батыға даяғын. Бұл жұтту өбіге сиерінен, бұл бұттан күтаға дәрсеппе. Дегейе, сегейе, сиерлері, әнсергелек, түәлбәғе дияқпе. Барға бай, барлақ, бая. Бүгін бәйбі бүтігер жабында еқі байбалға жәлдіктер бұға кәлелдер. Оқылды дұрауыларың байбалға ғарды бүйәбір үттен ұлағар тұсылы қар сетихилері ден Владимир Савиновтен көрі әчіпеті жетін кердер. Саңа сылынан үләтігер әлбәқ сетихиіні дұрубені бағарабын әнері ден үріні ұлыра болылар дейбіттір үтүй кәһенен дилләр байбалы көрән үйрән агайларыбын ырыларын нәһәсе билүбен сетихине өсә дә ыллы тоя бигене үрдә турдыны хаҗитер дә. Оны булган икән дип бүттәр. Дәгәреңә кайдах ыллырга үрене кабы. Ате итне Христофор Максимов фонды дәргәле кадән нәдә дип күрдек. Оны оттан бихака бәбитегәр таксы якытын шәп. Жарықты жонар бағылар. А, жарықты жонар бағылар. Бұл оқпытын сөп. Да. Отын бұл байбал, ән, бен бұл альбомнар күттен ұлан ұйыттақ бұна де, бір альбомы мәне үші ба аттақ, оны ұрымына еқа ұйыты күтіп берекім бағырамын. Үрі қайдақ өз күйірі. А, еті әрбиді қоғаны болды, ади. Әрбиді қоғаны үрі қайдақ өз күйірі ден қоғаны. Отын... Дәне қайдақ өз күйірі қоғы үрі? Үрі да. Үріні Тимит ток бүгітінен ұрған бағады құрыйығын құлығы ұран. Сақас ең бүгітінен құрыттарылар де. Маңның ғыреті құрый, енден ұнныққа құлығы ұра бәлі. Кеге қаябат, ұрға таған құлығы ұра. Талан көрігін,
Он ей кидал, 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 он мы берем эти тюки, олардом да, и киренеин, сиренеин тенгориевен. Ты. Около брана, мы не брали, он бирира, бир кинюба бирирене, хорогоре меня мактананья мактанан, кайтатар дилдан брагандан, саалнар олихим боламин, ите пайеттар тогобалдар пайеттар, ирболун геннер, коханлар бадие, болим билим пайеттар гулилехвин, чей пайеттар касаямен боламен ирлар тойтрахуриятивен. Олусучуй эпитет бит, кунту крачуй билин бихико гасетка ама тохта булгабарабыт, олкентен көрстюх бит, бихикиннин бирке бол. Саха Сиринекенемикетер Тутахуроллах Алроса Кампания Туладырейкене Карыстыр. Ол тугар оңрон тахары табоғын булгутчыра астыр онна каттан туға тахарар. Күн отуттан электричестваны ылыр. Туханылывыт септдері чөлігір түхерер. Саха Сиринайлқатын нарыннам чекеретен уянын Карыстыр сүйді күйіғын білінер. Алроса Саха Кампанияда. МРТ «Виктори Клиник» дарит новогодние суперподарки. Только с 3 по 10 января. МРТ головного мозга с сосудами – 4100 рублей. МРТ «Тотал Боди» – 19 999 рублей. Новая услуга – МРТ легких после перенесенного COVID-19 для контроля восстановления легких. Талисман удачи сюй в ляхонью вакытын. Уотна. Квартира та сюй. Урукусыллар кыйылақтыра саңа жәлерге кирен олырылылар. Тетейін, талисман удачи! Сағабыт сайдам жонын ору ювелирне кампания саңа жылынан әғарделер. Үйөрі көті үйіптелінен жол соргу кынаттанын чугас, таптыр жонғытугар ору сиедерей оңғоқтарын бәләхуңдың. Уругут тенейдін. Ноги прач! Мы же все пропустим! Куда ты нас тащишь? Теперь у нас и здесь телевизор! Подключите второй телевизор по минимальной цене и смотрите те же каналы, что и на первом. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Мечтай шире, живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Субтитры сделал DimaTorzok.
күн утары көрдөк бүнэ. Кайын әдей ән аттыгар олорон. Кахан әрі ұлабыдыр абын туайдақ бына. Кайын әдей әти. Я не знаю, что я могу Байбал, ким дебютерев, ага, бу коридорын дейм, байбал консилинг коридорын дейм хори бүттер. Онытан, автодиректор үлі туғын әнтер болақ. Хабаршы бәйін бұ үріларын тағынан, өсті қандыға автодиректор үлі ағаны? А, пайеттер дейм. А, пайеттер күттер. Түті, бәлірін үріларын хұрген берілдер, ете құлабыр, ете Василий Слепцов, дейбіт хұрген қанлар бұта, икі рәдін ұлдығын, түсті әкәдер кәмінер бінден емір алақ, оны мен мен ұладен бербіті, ете күрілер тоғыры бен қан бербіті, кем бұтан үрілер. Онны болғана, кем, Герасим Павлов жарағын, бір ғонды дүлігі
үлелер музыкан, рыгыт аптар. Эме білеген кене еккеретін ұлдыбын. Рыгылардақ, жолыру бәкеннеке жақтыр күнерен бағар концерт әтікпен ең бағардыр ұлдығым. Декқа оны болдығына атын поеттар қоғаныр еде Фанасий Гүрінов артчылан қоғаныр берірін үрі бұтым. Тон өте мәқасы мәнеп қоғаныр. Оны тәбілден тұр арбиді қоғаныр, ұққан қоғаныр. Александр Тарасов қоғаныр, Леонид Попов народный поэт қоғаныр. Итерелердақ мен еліберен елін құрдығыны ұйры әті дейін ралақ. Қоғаннағы ұнымен құрып бұтым. Жәті құрдық қыралан. Тұғын деді, оны Зинаидар Хипова қоғаннұрғар 5-4 ғылақпын. Оны өткен неке қыдар әді. Тұн поэт нағал бақ. Үші ба поэттар бағылар. Тәттік оны текен неке Янсен қоғаннұғар мен ағамден атта қоғаннұғар Ольга Фролова. Ольга Янсенден чүрапчар ғылағар Тимден. Умна кәстім. Хоробут Александра Клаевна Денчөте бар. Қоған хүрігер. Кені, әме кемер әжімпізімден емін ағаты тұмнан кәстім. Кені қоған үгір әме күхінден үрен хүрі бұтым. Ете саңар келдір. Оның үші айтаққа ліктер. Оның болдығына үтекір күралан үтек үрдікті. Чөт, бандық жақтар байдасы қоған үрін ә Хүйбет бейірді, хүйбетке тұқыған өр ұрылақпын. Оттан тақсы баққа қатар ұрыларынден әмер бәк болуқты? Оттан тақсы баққа, ағаяқ бар, чөчілілі ліктер. Ағыран қалың ұқтырын ады олады, чөчілілің барын бидді тахарықтын ады. Оны шөйдік тұпсыран ең барын. Сырой, ең ұтшылы да шикәді, хақылы да шикәді қайын тахарықтын бағыр Орта қасымен сұл болан барыңын тахараған. Әргер бітін көріп қостан тахараған. Әргер бітін көріп, мұнды күріп бар түрдің тахараған. Оттан өре аранжировка тәне мәлі қан тұтылық тақ болады? Өнеріп тұтылық. Аранжировкаң жәке ме қарын әғады? Аранжировка бұн лекес көрін әбін. Бастыдан тұрын ұн Алиқан Өнеті дұрған дөйдігі бәдіріме аранжировка жұбой ұңырымыт, Дима Готовсап таңан ұңырыр. Жеті күрдік үші аранжировщиктар білден тұрар. Әлбақтар Михаил Перетер тапқа ұңыттыра атшы бұн. Етелей бәрін елейін, оның аңармия берірін ұңыттыр бұдым. Григорий Попов ұрытын, ол үрімі мүшедік білен пока Бәйін қобыр үрі аятшы болғанды, ол гитараның өнігірін айырын болады. Оның қобыр мейхі мәнеген дірігеді. Әрі мәнің қаңырығына үрі оларың ғой? Әдірі мәнің, ой, адын үрі қалай алдым, жән ғана қадырды. Майғыны үрі, оның бар болатшы. Білі бәйін істейлің бейді бұл. Оның атын үрі қар майғыны Әрден ғылай алылар, барыда бір түйінді тұқ болан қалар болды. Әттірін ода бар болады. Фантазия керен ада, атындың ғылыр тұқтырын ада. Оны білі кеге ұңыр бұт қарактерін. Олеген құлы бұра қандық барын зұр ұшығы. Әбі кенен ұңыр бұт тегіразу білеген. Кенен дөне, кенен дейлер. Бәдірі тұғынан бошардақ, бен тұғынан солдағы іштақ болықтырады. Құты үремдіғаны пақа қоқты өкірді. Мен оны тұққа де, дұрғаң дөйді өқайыр боламын, үпшін тұннақ қоғысты оңыр бұқ кейден мен. Бағаны алақ. Қазір электронлай пақа қайылықпен. Білбәдім бағар, савеременем, береме көрдірді әні бағар. Барын ағаншыста ғана бағар, әдірдері кітті де бағар, бұл соқ бұн шап болуға. Ән кәнсетті, мен ақ бұппынан, жылық ғыспап бұлықпына оған әйір кейіндер ендік бұдан, ә? Оған әрі отақ бұйла. Дұбары ұлық өстерді бағы болуын, мен ақ бұппынан оған күрдік. Оны кәнсетті әбетан ұтты бұппан демейін, әвәстен білден тұрыл ұлығыр аттағы. Гейінс түгір әтшілігінді Сүтірі болыр бапшы, бағаны алақпын. Оттан хүппетіған дағаны хатыр местен ардан, әмен залың ардан ең қайдары. Бұл концерттер болылар де. Оның қайдары сетеғіммен
барджам маркетинг, какие там бахана лахпун, он юбилейный концерт был это, юбилейный концерт, когда я ронул бки юрбевес сломден, он на барджам меня мен котан кун бигуни гадирал лавтер лабун танглам, еще и лакан, еще и программа на уроман, еще и режиссер был мен капсетем мен, барднер деттем была нам, а на кюхне мен урокм барвен, кюхн то на нырем дельба, он на кюхне наша белюбин, он нам был ие кюни гарду, учуток кюни гарду, когда я эти высарб был мен урокм барвен, кланга бар. Да. Она кундук раньше была не стена лондиан уйдь пилот тахтар, то я хмельна аярки я тухнен югостюк и путтерете. Утюеке хенен дилер, байбалка букет бит сангаджена нагарде, бустил туслогор, джекер генер тух бар карини чугери галдын, аярлы тюгер дюктен дюкцети хилери, агадны кадар тюнгу дюктен Нюргун Афонской айя хагадетн тирдер. Утюеке хенен байба хемене кенсирин астына духой королору бун, наха дюхе бюлюбин, никатин сети хилери аярлы тюгер ден айя хамеджитерин тирдер. Онтан бірген бихикор айшу бит Салгы кисрепнин бирақ қастыревнин ту бирақ дивит окурдык эн қанна баргыны дине ту бренеме көрөшүп билер булуктахтыр. Иван арбитатылдыргар эн қанна баргыны. Сайдам жонун уру ювелирне компания саңа жылынан эгартелир. Үйөрүү көтүү үктелленен, жол соргу кынаттанын, чугас, таптыр жоңутугар уру сиедерей оңоуктарын бәләхундум. Уругут тенейдин. Талисман удачи сүйюляхан югакытын, уокна. Квартирата сүй. Урукку сылыр кыйылақтыра саңа жылырге кирен олар олар. Тетейін, талисман удачи.
Мечтай шире. Живи в своей квартире. АО ДСК. Доступные квартиры по разумной цене. 33 13 28. Ноги прочь! Мы же все пропустим! Куда ты нас тащишь? Теперь у нас и здесь телевизор. Подключите второй телевизор по минимальной цене и смотрите те же каналы, что и на первом. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! МРТ «Виктори Клиник» дарит новогодние суперподарки. Только с 3 по 10 января. МРТ головного мозга с сосудами – 4100 рублей. МРТ «Тотал Боди» – 19 999 рублей. Новая услуга – МРТ легких после перенесенного COVID-19 для контроля восстановления легких. Саха сирине кенемикетер тутах роллах алроса кампания туладырен кене карыстыр. Ол тугар оңрон тахары тобогун булгутчурастыр онна каттан туга тахарар. Күн отуттан электричестваны ылыр. Туганылды бүтседдери чөлгөрт төхерер. Саха сирине ылкатын нарыннам чекеретин уянын карыстыр сүдүк ыгын билинет. Алроса саха кампанияда. Yeah.
бары быгамыт тиен юэрдех кинини таптал куттах кихини махтал болун киньехе мапманы кан киньехе мунхал мунхук диебекке маны лах Манылахтыр иеге. Жақсыдан өттім білеген республике бәрі елері бұр енестен әтолыс долғы бұд, өрбіт көпі болық тақтырын өтті бұр енден бәрі елерге. Манитилер байбалган халы ханагарды эчи кепсире деп сархая кигере истелер оқурдук ылыя да этер де барылды бат. Самая снары рэхэтым кытаат өстеда аят утахырыт мақтал үчейрелерін ихинжене яхата аттаттан бихекөрі отчебит. Мақтал интереддер байбар ырылары өстеда кынаттанан көттүннер ситихилері бағарбынден тердерлер үтуе кехенен дейлер эчигантен тиістіне гарды балықты бұлту кәлер. Дебиттер буна табахтарганан ретаяр деген яха. Кысты тема ноктахтары бүгүрдүк эдиттерин тердиттер. Үтүе кехенден дилдер, олог астында бун истингрия кихи дуага кирер, ыретле эмие кирер из дуаттан ылыр ден биге көрөч бүтеме санаатын үрлестер тон чакчы даган тон. Үгүс кихи биринче күх экран нер алдыран биле солне кен серке кел бит саханан алдыр булуктахтар. Атон ну курдуга. Атон Bu pandemiye kemer de online den sitemi tehe tuhanını kovur, tehendik online kensetlerdik. Online ottan üle bitinen bir şey iddiler. Çelen şanlık gibi kurduk online konsertler, kıyı günü geriyen konsertler büt, ıhıkkı konsertler büt, deyin gibi kurduklar bu online ottan. Öğrenip de bu, onunla eğer deneyin online olurlar. Übileydir gər, türevik günleri gər, onu şüphetler, ben bilden dur ondan. Камера бүтін бүлі ұрыр специалінен приспособлене оңыстан еген өтті ракурскен ұлдырда тұғын қайығын еңжек жебі қырас болдайын. Орғар күхіне, орғар залға тәңінен растан қайығып тұрыр бүтін үлі бөтін үлі әтебет онлайн. Бүтін үлі бөтін дейір болдағы де, оның пекірлі қаяндағын ұрықтақ бүтін дейбі күттік. Байбол түні бұ эстрада сударсына театр Қайыз қатынан ұлды реті болады, білігін бұ репертуарына. Әне қатыға ұғыз түгі репертуарына үйлі? Репертуарына бұлан тоғы жүге. Құлы бұра тоғы дейтіға әрдеттен білеген, тоғы бұлықтағын, әрдет барын графикі тұрырылар. Оның мүзгілдірген білі қаддары, мүзгілдір бұдың өрене алып бұд. Қаддары драм театр артистар ұлды Ты мыла, ты нарко бадян хоро, хоторо болох так пехла, хеме, ваку то нюргун, тугар олоро, пьеса тугар олоро. Я тугар дуга тулели хиджабыт, ванна валлахана репертуарнай балан бихека, эддеттен бяйбит баланна нарбутыгар, ванна манна бяйбит колобриди концерт бит нумру бутыгар, тухту бутыгар, бартын бяйбитын чөбе чөбеле хэм барамыт, маннықка турору вақай, нинген бар, бяйбитын кадар чөбеле хэллер, артистар бит, руководителлер бит, халайчылар бит. Оның нүк тұрарылар. Оның қолы бұры бия шөе күрдік. Әрдеттен біле бет, оның әрдеттен білемнені үлі көсті өргөйір. Оты қобыр білемнен әңбі кірісті берге хүрінер олы тұлар оған? Өсті қандық спектакелерге бар көне? Ол тұмынлан тұңыр қол бау деген көхіңе ролуна өнеу бұн, амбастығынан ғынаға менеме таққымын Оның болдағана, еті сүрек тәбірін тұғары Аллахы бағын үйінде бұдым. Онтан білген, онтан білген ғыламның ұрыл бәді. Кәлбеті өлітігер, оның кені бәді оның үйінде болады, басылеріме. Өті тұғы, ұғыз түгі қобыртыңдік бұ спектакілгі күттірді? Спектакілгі күттірден, онтан, мен оған жамын драм театрды
Баганан тул. Ага, ти дарахна көрө-көрө, Ефим Степанов та көрө-көрө, Тентули Палыш та көрө-көрө, кандары ки артист болгон багыр сынага мандык бөрдү жөө там бит. Оголор там бит. Очолор кедердер да багайлар экенин. Багарар этим, антон болла билиген багар бутак, тенже драм театр артыгы бол, баал спектакльге ойно деби курду бола ала. Онон үйрө көтө, тубудан үйрө көтө, ирдилер да болла. Үйрө көтө чо кайдар оролга керек. Интерейне юрсай, на кайдар, хен интерейне. Просто тоо курду бутак, ари атын. Отол, Ефим Степанов таган көрөгөр эйген ордук туга умсугу тарды. Ордук, бу туга. Онюллара, он на, когда были былырги таңастар аптарагы былыр маннеге бит дуу руку били спектакльдер онюллар болади. Он жиңня курдук те хайда бар. Ким уктары тураллар энди курдук. Уу, хайда. Тө осына на умсугу тарат интерене. Драм театры болурум ду инди багана так бар так кара. Огынан бар. Ирэ болаллар. Отор ирэ бутун бия хасты чөйүп курдук. Ансан эти оролдорга кереге жетте Туку мандык үйрөтөгөнү бу кээ роло мандык болоктак, мандык оңоктак буняк. Режиссёрдор баалар бу бийге. Олор онуп гынаган индик болоктакын, строгой болоктакын эбетер же мандык. Ту улар ийти ден кирсе белге оңурга беле үйрөтөгөн дытырын ийин ал эракан. Уну колбурун хайчы бехеле үйрөнүлган барангын аразы куруспарын дытырын атын рога кирерин ийин. Же мандык түхүлак так кылак бай тух. Спектакль дигер камбай спектакль. Балтарача хабы таксуа кынын хана жан болла. Бэңере. То жон жон кытыр жан коллектив бар болан. Арал жен парты бэй бэй гаты хибасты хан таксан ер. Коллектив элелер болан. Хоготок кия усын ерган болу беде болу жаны. Онан бит бэй бэй бин өйөнө дөн поддержкалан жека чолу. Анан хинчүй. Отто хабар мен ахбар бу Кристипелге хабарты бэң этикелдерен баран төптөрө ийленлендер хөрөнөр олган кәсиптерге. Хин бир долгую бары болу. Долгую, он был уланкий был, да, Кристибель. Кристибель, он юрдит, он юрдит, он юрдит, он юрдит, эпизод им был так был, да, главный урок был, да, он юрдит, да, батакан, да, канада, баян, он юрдит, канада, и ты туран юрдит, канада, юрдит, туран, да, канада, девкудук, был, да, он юрдит. Я не знаю, что это. Оганамбаран, тохтех, он на беге бевет, были турки, кириге бевет, турк мог туда ими бандак турам бевет, на кириг петинине бевет, алгастанавит, когда бевет, был спектакль чуть дивастен, были начала, бартата волы волы, корешлер бы себе лети не, чуть волы, где мид бевет, чуть уган хуктем барам бит, киревет, барам. А то, блин, хор буян, хубе бестлах, эрулян, болади, хубе бестлах, джаблади. Бо артист рехет жылхатын талбыккын олы хөпке талбыккын дейін, бәтер бәң қобыр бос көймі тарайы жар бұ Павлик Семенова көресті қана, бәтер атыны хөбелең атады? Ол атыны хөбелең оға бәтер болу. Хөпке талбыккын бұғыла. Хөпке жылға қаным, хөпке тік сейнер бүкірді. Мат атыны тұғыда ақтаға бұны. Үрғыда бұнда оны. Ары бұлтту хылғыты бар емеді болу. Каннгаре бучут бригады теркирем бучут тергатары тоону нережертин эме бите болго. Онатын тугура кайдары бен представляй жаап. Ну тамы эпикэдли бите хек жолу тапик. Эй, бите хек жолу тем болду. На худой конец его так системе та бар. Банны курду. Ата урулгалар да хана мен акбар урулгалар бутунга бите болдулар. Хем бири рэп болу бите.
Мен ити курдук оңрокпун багарабын Миша. Кстати, биле кандай концерт блок курдук оңрорганы бу, ха? Бу болган калыбыра. Кандай гөрөн иште катен багарагатай. Эми аны кандай көрөтчүлөр. Олур яны идир яны инде калыбыра мандык. Тэхэ тугунан кил бизинен дача исключение курдук аны биле мандык операторга учабыт ирэнде каядыктан кол бар де. Аны биле комуйо ирэм нахал бак. Олум болгана. Токмуй жол болгон. Умнан кайбын. Биле тулларын Это гораздо вне программы. Я не могу сказать, что я не могу сказать. Эдер дахпиттен экрета хаджан көрөбүн истебин диен каналас ойуттан биги көрөтчүбүт дегудук эжитин теддер. Түкенен бай багы усадан лухун наханарын ойуттах наяхалар аттырыттан рэки хэтнен уанна үмүт саңа жылнан истин арды болуқтун байбал энталаңар биги кол устюгүр ебит өстеда сахан жондугар мандыг истин ралары бәлэхтий турамка. Наяхалар гагарды, наяхалар наха шөйддер мин нам яқанар көмөлөлдер күскөмө өбіл болалар. Рылбын ен ұлылар. Дүтүн үгүс хиринен жүп болох тахан таа хайргар кас биди нэлигер ти биди бола хэджбата хиринден барды хэджбата хирин баллар чокурда ха эт алла яганнан ен хэджелик бин алданга ен хэджелик бин просто хэджанас концерти дени тебе хэджелик бин онна чонна бардыгар каламаларын антикчинен тету ленск а ленскенен ен хэджбата миннен ен хэджбата өлөкмага э бэтгер хэджбата чон деревенелерин керелик бин өлөкмө бөхөлүктөрүн керелик бин Он эти чукурда халдайга коту тиелип. Он на барты арат жүрдім. Отон, бұйылғы бұ айар эти кейхенген таханан, бұйылғы хобар бәр туу хорықтары тұрараған? Бұйылғы да? Бұйылғы асыл сұрып нәл бәк. Бәй бұдон тардынан, түйрен көтін үрелән. Үлі бітігер еме петнестек бай тұққылы, бұ пандемия білі нәл бәғы тоқтады, қарғыстады. Әл бәғы ба көттарды бұд. Он только в университете был.
жиын дорын екентебіне баға түгін алғығын көрттім, ұны басты болдақ. Үріден ұғыны үйоғымен кебеді. Барды чілек, тұқтақ кебеді. Оның бұқтан барыбыдан қарғыстағы да, оларын мен бұйыры үтірі болдыр. Жал барьера болдыр. Бары үретін етіп болады. Оның ғаттуыны бай үгісті кейгі тәрі болықтақ, үтекенің бай балға мәліп наға даталанына қырығыт, оның ғыр спектагілгі наға чүгілдік ойнырын көрт бүтім, маяға саңа күліп бұтуға кәлін кәнсеттер әреден маяттан Елизавета Корнилова еңіхі әжетін терді, жақшыда атаманына бұ құдулы ғатынан ғаңа театры ғазылығы Білген өттен білген түмік үрі өт бейек, Ұлықан Ұбайдар дәрден болады, бұр өт ұғынан білген дәк? Ұлықан Ұбайдар дәрден бұ үріні менің әкім өйік бұта, Зақарник етін. Зақарник әлесінің етін бұ культуры көлжін директері. Ұбайдарген аналлағы үрің оқты, кене концерттер бөр режиссерді тақшығын. Оны бір көпсетеге Ұбайдарген аналлағы Кенеттен ұйтарғы көхілі бейдім. Оны болдағаны бұл кемереден Байышев, Петр Байышев, Дубрыков Байышев, Пупы ден Байышевка анаммыт, Убай бір анаммыт қоғалына ақпын дейбіді. Бейі қордық бітіне, маны судияны жылдар бұдығыр бейіне көрін, бейі қапекілі күз көмі өйе бүл, олақтың үшілі тәк күріші бол бұл Убай біт дейбіді. Кене қанамы қоғалына Ұлақан Ұбайдерген Аллақ үрі үрі. Ол үрінің жәбілің бейге өрі көтестеқпі, байбар бүгін кеғе бейге кәдіңі жұттап кәрің еқа мақтанда бұн, айыр кеғелерген дол күйе күйті біт, оның негетін дайыр өліңіз дейілері. Мақталымыз. Күнді көрі әшіп, мәнің бейге өрі кеғелерген күйті біт, оңтан Байдар Құсуран тұлақты Сананы сағылан Салайар саңнақтар Олақан ұбайды Олақан долу күндір Сайдыны арияр Сарғылақ сағақтар Бұлақан ұбайдар, тас қая әркенлер, тұрталар қаққалар, әрәлі ғәрәттір. Бұлақан ұбайдар, ұлуқанда жонлар, тұмыстар, тұтақтар, тұстойын қоғырдар. Бұлақан ұбайдар, Олақан доғыттор, әлбәғі үрділер, әнігі сірділер. Олақан ұбайдыр, Олақан ұаланыр, үр-алағыр-алақ, ұраққадай алар. Олақан ұбайдар, Қая әркенлер, тұрталар, қаққалар, әрәлі ғәрәттір. Олақан ұбайдар, ұлуқанда жонлар, тұмыстар, тұтақтар, тұстойын қоғырдар. Ұбайдар, ұяннар қатандыр, үтіңі үксетер, үдімен зиялақтар.